Barbe Bleue, un texte simplifié basé sur le conte de Charles Perrault. Bluebeard, a simplified text based on Charles Perrault tale. Il était une fois un homme qui avait de belles maisons à la ville et à la campagne, de la vaisselle d'or et d'argent, des meubles en broderie et des carrosses tout dorés. Once upon a time, there was a man who owned beautiful houses in both the city and the countryside, gold and silver tableware, embroidered furniture, and gilded carriages. Mais, par malheur, cet homme avait la barbe bleue. Cela le rendait si laid et si terrible qu'il n'était personne qui ne s'enfuit de devant lui. But unfortunately, this man had a blue beard. This made him so ugly and so frightening that no one could look at him without running away. L'une de ses voisines avait 2 filles très belles. One of these neighbors had 2 very beautiful daughters. Il lui en demanda une en mariage en leur laissant le choix de qui l'épouserait. He asked for one of them in marriage, letting them choose which one would marry him. Elles n'en voulaient point toutes 2 et se le renvoyèrent l'une à l'autre, ne pouvant se résoudre à prendre un homme qui eut la barbe bleue. Neither of them wanted him, and they kept passing him back and forth to each other, unable to bring themselves to marry a man with a blue beard. Ce qui les dégoûtait encore, c'est qu'il avait déjà épousé plusieurs femmes et qu'on ne savait ce que ces femmes étaient devenues. What disgusted them even more was that he had already married several women, and no one knew what had become of them. Pour faire connaissance, la Barbe Bleue les mena avec leur mère et 3 ou 4 de leurs amis à une de ces maisons de campagne où on demeura une semaine. To get to know them better, Bluebeard took them, along with their mother and 3 or 4 of their friends, to one of his country houses, where they stayed for a week. On ne faisait que s'amuser. Promenades, festins, jeux. We only had fun, walks, feasts, games. La cadette finit par trouver le maître de maison bien moins effrayant et même fort aimable. The younger daughter eventually found the master of the house much less frightening and even quite charming. De retour en ville, le mariage fut célébré. Back in town, the wedding was celebrated. Un mois plus tard, Barbe Bleue annonça à sa femme qu'il partait pour un long voyage important. A month later, Bluebeard told his wife that he was leaving on an important journey that would take a long time. Il l'encouragea à s'amuser, inviter ses amis et profiter de tout. He encouraged her to have fun, invite her friends over, and enjoy everything. Il lui remit toutes les clés de la maison. He gave her all the keys of the house. Elle pouvait ouvrir toutes les pièces, sauf une, celle d'un petit cabinet qui lui interdit formellement d'ouvrir sous peine de subir sa colère. She was allowed to open every room except one, that of a small cabinet which he strictly forbade her to open, on pain of incurring his wrath. Elle le lui promit. She promised him. Les amis de la mariée accoururent, curieuses de découvrir les trésors de la maison qu'elles n'avaient pas osé visiter en présence de Barbe Bleue. The young bride's friends hurried over, curious to discover the treasures of the house, which they had not dared to visit while Bluebeard was present.
elles admirèrent avec émerveillement les pièces somptueuses et les objets luxueux. They marveled at the sumptuous rooms and luxurious objects. Mais malgré leurs éloges, la maîtresse de maison restait distraite, pressée d'ouvrir le cabinet interdit. But despite the praise, the mistress of the house remained distracted, eager to open the forbidden cabinet. Poussée par la curiosité, elle quitta ses amis en hâte et descendit un escalier secret, manquant de tomber plusieurs fois. Driven by curiosity, she hurriedly left her friends and went down a secret staircase, nearly falling several times. Arrivée devant la porte du cabinet, elle hésita, craignant la colère de son mari, mais la tentation fut plus forte. When she reached the door of the cabinet, she hesitated, fearing her husband's anger, but temptation was stronger. Elle prit la clé et ouvrit la porte en tremblant. She took the key and opened the door trembling. D'abord aveuglée par l'obscurité, elle découvrit bientôt le sol couvert de sang et les cadavres des anciennes épouses de Barbe Bleue. At first blinded by the darkness, she soon discovered the floor covered in blood and the corpse of Bluebeard's former wives. Terrifiée, elle laissa tomber la clé, puis, reprenant ses esprits, referma la porte et remonta tremblante. Terrified, she dropped the key. Then, regaining her composure, she closed the door and went back upstairs, trembling. Mais la clé, tachée de sang, refusait de se nettoyer. C'était une clé enchantée. Le sang revenait toujours. But the key, stained with blood, refused to be cleaned. It was an enchanted key, and the blood always came back. Barbe Bleue rentra dès le soir, prétextant que son affaire était déjà réglée. Sa femme fit semblant de se réjouir. Bluebeard returned that very evening, claiming that his business was already settled. His wife pretended to be delighted. Le lendemain, il réclama les clés. The next day, he demanded the keys. En les recevant de sa main tremblante, il comprit qu'elle avait désobéi. As he received the keys from her trembling hand, he realized that she had disobeyed him. Remarquant l'absence de la petite clé, il lui ordonna de la lui remettre sans tarder. Noticing the absence of the little key, he ordered her to hand it over without delay. Après avoir longtemps hésité, elle remit la clé tachée de sang à Barbe Bleue. After hesitating for a long time, she handed the blood-stained key to Bluebeard. Celui-ci comprit qu'elle avait ouvert le cabinet et lui annonça qu'elle allait y rejoindre les autres femmes mortes. He realized that she had opened the cabinet and told her that she would soon join the other dead women there. Elle le supplia en pleurant, demandant pardon, mais il resta inflexible. She begged him in tears, asking for forgiveness, but he remained unyielding. Il lui accorda seulement un quart d'heure pour prier avant de la tuer. He granted her only a quarter of an hour to pray before killing her. Restée seule, la jeune femme demanda, par la fenêtre, à sa sœur Anne, de monter guetter l'arrivée de leur frère, espérant leur secours. Left alone, the young woman asked her sister Anne, through the window, to go up and watch for the arrival of the brothers, hoping for their help. À plusieurs reprises, elle interrogea « Anne, ma sœur Anne,
Ne vois-tu rien venir? Several times she asked her, Anne, my sister Anne, do you see anything coming? Mais la réponse restait la même. Rien que le soleil qui brille et l'herbe qui verdoie. But the answer remained the same. Nothing but the shining sun and the grass growing green. Barbe Bleue, menaçant, pressait sa femme de descendre. Bluebeard, threateningly, urged his wife to come down. Elle gagnait du temps jusqu'à ce que sa sœur aperçoive enfin deux cavaliers au loin. C'était leur frère. She was buying time until her sister finally spotted two riders in the distance. They were the brothers. La pauvre femme descendit et alla se jeter à ses pieds, tout éplorée et tout échevelée. The poor woman went down and threw herself at his feet, weeping and disheveled. Barbe Bleue, furieux, s'apprêtait à tuer sa femme, la tenant par les cheveux et levant son coutelas. Bluebeard, furious, was about to kill his wife, holding her by the hair and raising his cutlass. Elle le supplia d'attendre un instant, mais il refusa. She begged him to wait a moment, but he refused. Au moment où il allait frapper, des coups violents retentirent à la porte. Just as he was about to strike, loud knocks sounded at the door. Les frères de la jeune femme entrèrent, armes à la main, et tuèrent Barbe Bleue avant qu'il ne puisse fuir. The young woman's brothers entered, weapons in hand, and killed Bluebeard before he could escape. Sauve, mais bouleversée, la jeune femme s'effondra, incapable de remercier ses frères. Saved but distraught, the young woman collapsed, unable to thank her brothers. Barbe Bleue, n'ayant pas d'héritier, sa femme hérita de tous ses biens. Since Bluebeard had no heirs, his wife inherited all his possessions. Elle aida sa sœur à se marier, offrit des postes à ses frères et épousa ensuite un homme bon qui lui fit oublier ses malheurs passés. She helped her sister to marry, found positions for her brothers, and later married a good man who made her forget her past misfortunes. La morale? Moral? La curiosité, même si elle semble attirante, peut parfois nous mener à de grandes déceptions. On en voit des exemples tous les jours. C'est un plaisir qui passe vite et qui, bien souvent, nous coûte plus qu'il n'en vaut la peine. Curiosity, even if it seems appealing, can sometimes lead us to great disappointment. With the examples of this every day, it's a fleeting pleasure, and one that often costs us more than it is worth.